Sunday, Palm Sunday. Feast po nang ten feast. Palm Sunday arni lo dei lo ka. Jo. Guys, jo. Rong asor, pastor. Pastor barim lo laga. Secretary barim lo, secretary le lo no, secretary. Jo. Ui, kita do. Aling do, aling do. Ne ongsi kor husi chuthai tu hu. Ongsi kor hu chuthai tu. Ka upload dei, upload. Yo, yo. Upload, upload video, upload video. Okay, ani hai lo. Ani hai lo. Oh, dui mati. Oh, joso mana si cherai de. Oh, nang phu be be na. Kali lo bon, sami jarpa nang kethon. Ini han chot bo. Hola, guys. Hola, guys.